Nay, hanya day taladawan akit kita am Junjun. Agisim-isim ka mangkit kita di taladawan nga igimaw. Nagsiksing nga ron unay da ito'y teksmit ko ninaw. Nagpintas siga. Pinatulodan na kami ni diladawan na. Kat ay na, nagsiksi. Kita matibagbaga matiksmit mo. Ay na, kasla ka mo iti mama iti luto di taon. Takaslag taw-tawan lang iti 20 na ita. Nagkinis ti kudil na nay. Kaya nagpintas pa iti pamagina. Ay katuan aninaw. Taksila Diyos ako naman. Ay kaya no kasta, siguraduam nga ron aday tan ti maasawam. Tanay, mapanmutan ti tawan mo. Wan ninong, di kagdanag. Tamabiitin ang maasawak ni Janice. Hello Janice, imawag ka man? Wan Junjun, tamailiwak manan iti busis mo anak sweet. Ay, kasta ka di Janice. Kahit kumusta ang iti aldaw mo ita? Kastoy, naragsak manin tanangig ko manin ti busis mo. Ay na, maragsaka na kamata ka na kita nga ibagbagam Janice. Kasla aglag to da ito'y pusok siya. Wen, nabayagtan nga ag-text mate. Ngam, tsak pa'y gayam amo ti tawan mo. Manutawan mo? 30. Siga nga manutawan mo Janice. Ay, kwa, Junjun. At tawan naklaang iti nasurok at 20. Unak ngamin kahit sa anak ka nagkamalay. Makita ngamin itiladawan mo nga ubing kapay. Ay, kasta ka di, Junjun. Sige nga, Ruth, tani. Ada customer ko. Lakwak pa isudawan. Ada ngamin grocery. Ay, kasta ya. Alang nga ron. Bye-bye, Janice. Junjun, insan. Sa dino ti papanam? Siga magayam na ita, insan. Itayak pa ang mga ayabkan kang amdinak mo ti kaskaso. Anda mga min kasarsarita mi ti cellphone mo. Aya. Well, imawag namin tinubyak. No kasta, adan nobya minsan. Napintas ko nagsiksi. Ay nasaya at ang arod no kasta insan. Tapno makaasawa ka matan. Ang kita aja nasaya at ugali na. Insan. Di kayo matanagan, tas sigurado ka na anos ni Janice. Kahit sa dino nga ti papanam ngay. Di taman, tersena, insan. Umayak man antibilen. Ni, apay at tumalangkyaw kayo. Kasla darurayan nyo ante. Ada sapsapulan nyo? Ay na, Ignacia ka anakan. Tantanawak nga rod ni Junjun no ayan nan. Nagbayag mga agsublay. Binaon ko ngamin ita ijibang kaga mangala iti bunga ti parya nga mawamutan. Ay na, kano nalabasak ita ijipun ti saba. Mayat ti tutugawan na ijay. Adama kasarsarita na iti cellphone na. Aya, ay naglukon day dya nga anak kaw. Naangaran tay lutlutwag nga mawampay lang tay sagpaw kwa parya. Apay nga ita kalaang Junjun. Nalpasa ko na nangan ngam ita kala sumangpay. Jak na urayan tay parya. Iso na nga anak ko na. Pasensya na nang. Jak na puutan anang bayaganak gayam anak katugaw iti punti sa ba? Wanata ko na ni Ignacia akasinsin mo nakita nakakano amayat ti tutugawam. Kanada kay inawag mo iti cellphone mo. Apay asino di kinasarita maya? Kuha na lang. Ni Janice. Teksmate ken nobya. Anya? Adda gaya man nobyam ngam di mo yung bagbaga kanya. Inuray ko nga minti umno panawan anang. Apanang ibagak kada kayaw. Anya? Agad ikasar mo nga rudan no talaga kapkap na kamaon. Wento, nana. Di kampay ngamin nagkita iti personal. Agkakasano nga ruda mamam mo manaimbag nga no di kaya kita. Sarakam anak ko. Wan nanang. Mapanak iti banggag ninaw. Inang managaradaw. Wala, dublam ti panagagit mo. Dali, aga bawang kansan. Anyang agad bawang ninaw. Kat awan mo't bawang na dya sindak itay. Tuyo nga min ti sindak. Apay,
Di mo amuti kaya't asawa hindi tagat bawang. Dandanin ang kasar. Ha? Ay, adayo pa'y siguro mapasamak na Ninong. Apay kay. Kumusta kayo na tinubya? Nasaya lata Ninong. Kanain kaming aginawag. Kay, nagkita kayo ni ti personal. Nagdate kayo. Saan pa'y Ninong? Anya kukuim nga. Sarake mo na. Awisam, tarumar kayo. Tapno makapagkita kayo. Huwag man nga rod Ninong. Sige ibagak to itinubyak kag sarak kami. Hello Janice. Mabalin ka din nga agkita ta? Pasensya kan, Junjun. Awan pa'y wayak ita. Busy ak namin iti trabaho. Kasta ka di? Kaano nga mabalin? Diyak pa'y amo, Junjun. Ngam di ka madanagan. Tano na wayaak. Awagan ka adagos. Uwan nga rod Janice. Urayak ti awag mo. Maguray ka. Talaga ka di akasta ti boses mo? Kasla maip-ipit? Uwan. Kastoy at talaga. Apay kaslawan gaganay gayam, Junjun. Aglaladot ka, mate. Di na nga rod kahit asabtan ti tiksmit ko. Nanang, tabi si kanupay iti trabaho na. Kanya nga rod ngay. Adan tulat ta sa bali nga aldaw apa nagkita yu Ngam, apay pulos asaan kayo pa nagkita? San pa'y nga rod nanang? Kahit ko umangang sara kami. Tapno makitak mo't iti personal. Malakot urayam amawayaan Anya trabaho na aya. Adda ka no grocery na, nanang. Aya, ay ka ba nangarod ano kasta? Uwan siguro nanang. Anyat nagan na ngay. Janice. Nay, kanagnagan na pa'y tay amamok ijay ilay. Kumatangak ba ni talakom amang gakabsat? Manaw akilaw tigatangam. Naguray ka. Kasla nakita kan akabsat. Nang kita am kanyak ngay. Malagipay. Kasla nakita ka nga minay. When now, karuprupam na siguro. No, nay. Dayto yan, tigat-gatangam amangga kabsa. Naggapuwag ija ilitay. Adda nakitak ijay. Kalaglagip ko la ita. No sa dino tinakakita king kuana. Anya tinakitam Ninong? Di impakitam kanyak aladawan titiksmit mo. Karuprupa na di nakita ija ilay. Anya? Kaing ingas mo ija picture na impakitam. Isulalang ta. Bakit dayay? Anya? Imposible Ninong. Karuprupa na la siguro. Uy nga ta. Uno saan? Ang mga dino anak na tinubiam. Anya? Ngam kaya mo. Agkuyog tanubigat. Ntakitain iti bagbakaking ka. Nakakita mo yan Ninong. Grocery ka de? Saan? Aglaklako iti mangga. Ay, sa bali nga rot Ninong. Kat no grocery tiniguso tinubyak. Saan nga glaklako iti mangga? Hello Janice. Kumusta kan? Nasaya at mo't, Junjun. Sika ngay. Mayat Janice. Kano tangay nga agkita? Sigurado ka kadi akayat nakamakita, Junjun? Katuan Maragsa ka ng unay no agsabat ta Janice. Ala, sige nga Rod. Agsabat ta intong day off ko, Junjun. Agpaiso Janice? Wen, basta ti kunak, saan ka amakigkigtot no agkita ta, Ha? Taapay kong mga makigtutak Janice. Maragsa ka na kidi Basta. O ala, sige nga Rod, Jun. Ta, orasan ti trabaho mi, Wan Janice. Agan-anad ka kanayon dita ha? Sagmamano talakom amangga itangay, kaka Janice. Nay, kakabilin. Si Kamo Gayam. Long time no see Wen nga rod. Ay, imakar ka magaya man iti pwistom nga glaklako iti mangga. Wen, ta pinapanaw da kamin ijay. Aya, kat nakiasawa kan.
Wano talaga nagbakbakit ka na balasang. Ay na, awan pa'y asawa ka. Ay, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulat ta. Ay, ano, dati maisabit. Wana. Nay, papanamanak, nakasukat kamay. Ili nanang, agsara kami ita iti textmate ko. Aya, agkit ala, good luck kada kayo itinubyam. Sapay kumata maipasyarmon dito'y balay. Kano kaskasanaw, tulagan tayon ti kasaryaw. At damot tay bakam, kanlay maababoy maw. Isunti partin tayo no kasaryaw. Nakadayo kayo unay nanang. Awan pa'y ti kasar. Di tanto matlat turong yaw anak ko. Hello, Janice. Sa dino tayan mon. Adda akong dito lugar a pagsabatan ta. Mabiitin, Junjun. Asidig akon. Magmag na ako nga agturong ditayan mo. Anyat kolor ti kagus mo gayam. Nalambasit. Si Kangay. Puraw abestida, Junjun. Ala, huwag nga rod. Orayin ka dito, Janice. Bye. Nini. Adama, sumungad anak kabistida babae. Bakit mo't dahil ta? Aho? Imposible ni Janice dahil ta Ubing mo ni Janice. Hello, Junjun. Si kakadiday ta? Ha? Uwan. Siyak ni John nana. Apay nga maamodak. Anya, anana. Unay kamatan, Junjun. Kat no siyak daytoy ni Janice. Anya? Siyak ti textmate mo ani Janice, Junjun. Isungarod ako nak, asaan ka makikigtot no makita na. Ha? Apay, di mo mailasin ti boses ko, aya. Uwan. Mailasin ko. Boses mo agpaiso dahi ta, Janice. Nana. Nagadayo mo ti rupa mi tiladawan mo. Ay, apo, pasensya kan, Junjun. No, naglibakakin ka. Ladawan ko, idi ubingak pa'y dayjay. Ha? Apay kasla nagbaliw ti boses mo. Kasla bimak mo ti boses mo. Ay, apo, nabanduga ko na mangipipit iti boses ko amang papaubing. Ha? Lukas ta? Kaba ilang abaliwan ti boses mo? Una, ta sinursuro. Tapno mapamati ka laeng nga ubingak pa'y. Anya? Apay nga naglibak ka, Janice. Nana. Nagbutungak nga men. Tama nga no di naktukayat no maamuam abakita kon. Awam problema iti dayta. Ngam nasaysaya at kumano imbaga madagos tagpaiso. Ay, pakawanan dak Junjun ang saan kamot apilitan no saan na kon akayat. Itatanaamwamon ti agpaiso. Idi santa pa'y nagkita. Inayat ka, nana. Ay, Janice. Napintas ka mo ilata, oray bakit kan? Ha? Mo ka nasingpet ka? Ada pa'y may sa ngayon libak ko ka, Junjun. Ha? Anya day ta? Jay imbagak nga ada grocery. Saan ka de? Las-lastog ko. Inbagak latikas jay. Tapno ad-ada ama inlab ka kanyak. Ngam kinapudno na, aglaklako aklaang itimangga ijay sidewalk. Ay, sa anak mo't arupat kwarta. Tapno aramidum tikas ta, Janice. Ay, sorry, Junjun. Mala, baybay amon da kita. Napakawan kan. Tay ayatin kalata, Janice. Ay, nahagyaman ang Junjun. Ay, ayatan ka, mate. Nanang, adda kamen. Kaduak tinubyak. Ni Janice. Janice, isutiin na. Janice, sika? Ay, kakabelen. Sikati ina ni Junjun. Katuan. Ha? Nene,
Agam-am mo kayo kadigin ni nanang ko, Janice? Awan, nabayagan na sukik itilakok amangga ni nanang mo. Anya, Wala na ko. Kanayon nakapatawaran itila ko na amangga. basta ya. Oo na yan apan nakairanrarana. Ay na. Kahit yung kadi mo lang ni Janice nga agbalin ang manugang nanang. Ay ka, awang madakas na. Tabarokan balasang kayo, Mert. Pakaragsakak ano da kayo tagkagasat. Tamo ka na saya at ti panagpuspuso ni Janice. Iso analagaan tirik nakken kwa na. Ay, agyaman nga ron ano kasta kaka. Nanya akaka. Nanang, kunamatan kanyak. Tay ti mabiit. Agasawa kayo ni ti anak ko. Kasla mabainak mo't mga wag kang kaitinanang ta agkatawunan talaeng. Nanang kunaklatan Makapaikawa matadenggan. Ang mayos lata. Mayruam tantaw. Diyos to jay kunak dun jawn. Isuday jay ta nakita ka karuprupa tila dawan tinubyam. Kanya ngay, di sugayam ngagpaisaw. Ninong? Naiskam ka nga ron, ano kasta dun jawn? Ha? Dapay mo, Ninong. Wala, taubeng di impakita na aladawan king ka. Baka magayam. Ang mga no anak na pa'y jay intid na king kaladawan. Uno apo ko na. Iso na tayo dyan, Ninong. Ladawan na kano'y dagtawon iti 20. Bakit abalasang ni Janice? Awan anak na. Aya! Kaya mulat na nga urekas jay. Ninong. Awan mo't parikot iti dayta. Uy, ang linastogan na kamay. Inlibak na, bakit gaya man? Nagkidaw iti pamakawan, may papaniti dayta, Ninong. Pinakawan ko matan, Ay, no siyak. Diyak kaya na diya para king ka baraw. Nagtairi ka baraw. Kasano ang makaputot ka kay? Mangampun kami doon, Ninong. Umay kayo doon, kasarmikin ni Janice, Insan. Inton umay alawasan. Ay, kompormento insan. Diyak maipasigurado. Apay nga, agkakaruba tayo mutlaan. Ay, amangan ngamin no matuloy tay papanak no may alawas. Sapay siga kumatimay sa nga abay, Insan. Mangkita ka langin iti sabali nga alaw minsan. Tanay, diyak masangog. Ha? Pasensya ka ninsan Diyak ngamin ni namnama kas jeti masawam. Ha? Anda ka di parikot itinubyak, Insan. Naawan ngamin ti ganas ko insan. Excited akpay mga asawa kan. Ngam kas jay malagayan ti asawam. Aw mo problema, ura adayo ti ba iti taon minsan. Awan mo daldala pusin mi sa bali. Ay basta, mangalakan iti sabali nga abay insan. Adaw ti saan ang mangayat kanya kaparakin ka Junjon. Kusko sila pandak pa'y dagiti kakabagiyam. Kanuray ni Ninong mo adagaw. Nagsakit ti panagkitkita na kanyak. Mana, bay ami na Janice. Saan nga isunat agbalin alapod iti panagkasarta? Ay, naimbag ano adda kabagyam adumar ay iti kasarta. Dumar ay daman kan saan. Ayos lat na kanyak Janice. Problema tan no di da umay. Di da maraman ang ti karon it baka ano kaskasano. Isuda ti maawanan. Saan adata? Agyaman nak, Junjun. Mariknak ti kinapudnong kanyak. Gaputa ay ayatin ka, Janice. I love you, mate, Junjun. Ay Junjun, matukol sa amat ti aklaw. Nagadumot ti dimar ay iti kasariyaw. Uy nga ron na. Kunakit di ano saan nga umay lagi ti kakabagyan tayo. Tatida kayat ni Janice sa para kanyak. Anya asaan? Kano kompleto da? Isoda pa'y kidi ti nakakada nagbalbal ko. Madama pa'y lati kasar nga magbalbal kudan. Ala, bay-bayan nyo idananang. Di ulat na panpansinan ti panagbalkok da dita. Anya nga ron no may busang. Awan mabali nanang. Ala ka, wana na.
Happy wedding manan kada kayo kan ni Janice. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nanang, ada kayat ni Dalen nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ko. Nanang, kaya't yun ti sumurot kada kami ijay syudad. Anyat ko ak ijay syudad ngay. Umayo pa'y kaduan dagiti apo ko yun. Tanagbakasyon ti babaunan me. Boring mat ijay syudad. Awan kinaaruba ijay. Di mo amamu dagiti kaaruba. May mayat kit di tamaliklikan nyo ti makimarites, nanang. May mayat ijay, tawan ti marites. Jak sanay iti kasta. Masanay ko diti probinsya. Tam amok amin akaarubak. Ken inal daw ang makikaarubak ditoy. Agawid kay tumatlaang, no agsubli ti babaunan, nanang. Sige nga raw, sumurutak. Ngamnay, ipakpakaunakon. Jak makabayag ijay. Agawid ladagaws. Ne, Dalen, Ni kuyog mo ni Nanang ijay syudad, bantayam. Ha? Apay, Bantayam, tamang sumarampiting tuman ijayan. apay masapo lang mabantayan. Katsan mo't nga agsakit. Napigsamot ni nanang manang Frida. Jak ngamin imbagbagakan ka ti inaramid na dito lugar tayo ka. Anya? Inaramid na nga? Kano makisinsin narak idikin ni kaloy nga asawa ni Ising. Anya? Manang gundaway mo da kaloy. Ta kinukwartaan na ni Nanang. Binulbulat sing na. Namati mo't ni Nanang iso atilay ni inted na. Kano dandani na indarom ni kaloy. Ngam linapdak ta may babain laang. Adagayam kasta nga inaramid ni nanang? Apay di mo imbagbagangay, manang. Ay naagungot no ibagakken ka, Dalen. Ang sana balay ta nasulbaran. Anyan ni nanang? Iso bantayam ni Nanang iji syudad. Mabalin di mo parparwaran. Pagtali na adem lang iji nagtibalayo. Alam manang, di ka madanagan. Bantayan mi ni nanang. Dalain, amum ka di day ta akarubam. Jagkap kapi iti paraangan da, nanang. Way, Amok ti rupa na, ngamjak amo tinagan na. Dayta tay nakagatang di ta inla ko tay sigod akaruba mi. Apay aya? kasanaw, namintalo na tiliwak akita-kitain na. Anya? Naira nala siguro akinita na kayo Namitlo nga road, binilang ko. Katbaybayan nyo Italang amin makita na kayo. Crush na ko nam Nagpigka ngamin ti panagkita na. Anya? Tila ibagbagayo mat. Bakbaketan kayon ngam dayta crush ti ibagbagayo. Lakayon dayta, sanon nga ag-crush. Kano ag-crush man bilang, jay ubing abalasang ati kurso na daan na. Apay, anyat panagkitkitam kanyak. Bakbakitan launa yun aya. Uray senior citizen na. Ubing pa'y tilangak. Ado pa'y ladagiti ag-crush kanyak. Dalin, apay sana malamin ni nanang. Nagkikiting nagiti isusuot na apalda. Ay na, jakman amukan kwa na. Dandan ni nabalkot amin apasit ti bagik. Ngam ni nanang, pudutan ka no. Kanayon pa iti panagsagay sa na. Nakalipstick pa nga oray at dalang dito unag ti balay. Bye-bye amon no kasta ti kayat na. Ibagam tagbaro iti nagayan. Kan pagjakitam, madamdaman, agpanatang. Ibagbagak mat, ngam dinak mat dengdenggan. Kan kanayon di tarwar. Inruar na di may sa tugaw. Kat nakasikawil nga agkuy-kuyakoy di arubayan. Sana apro-aprosan ti lupuna. Bayam, takasaritak tumanan. Una na ta kababain. Kita nakiti karuba. Ibagadan tukid di nga da retired ababayadan na bakit dito balay. Kababain. Anya, nalabas mo ta sa ababayadan bakit Alex? Kati sumat. Kita amat namin titsura na nakasando ken nakapalday tinagkiting. Sa di pa'y agbra. Santo pala nakalipstick ti nakalablabasit. Kan
Pasaray agpayub-yupay. Ala, tabagbaga akto. Dayjay manan ni Daryaw. Agpapainit nga agkapkapi iti arubayan da. Ay, rumwarak man. Tainak kundi exercise dita paraangan. Agin kakantaak tapno tumalyaw dito'y ayan ko. Nagwapo kan manong tumalyaw ka man. Umisem ka man biyag ko, di mo kad ipaidam. Hindi kaya timalyaw. Isumak iti makapaawis nga isaw. Hay. Ha? Naghay. Hello! Kaya't mo ti pandisal, isaw-saw mo di takapem. Ada aya ading. Adda manong, mabiit laang ha? Urayan nak dita, tayalaan ka iti pandisal. Oh, adto iti pandisal, manong. Thank you. Siyak gayam ni Bernalen. Berna in short. Si Kangay, anyat nagan mo. Dario. Ay, Dario gayam. Nabayagan abaluak. Si Kangay. Baakak. Ay, kasta aya. Mayat nga rod agpada taan nawaya, Dario. Agsaw-saw ta Ha, mabalin ayat ti makisaw-saw di takapim, Dario. Katuan Bala, agsaw-saw tayo ti pandisal. Pensyonado kan siya, Dario. Hehe. Rabiin nanang, papanan nyo. Anya day taigam nyo, naka-paper bag? Ay, basura man? Inak agi basura? Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pa'y abigat ti panagbabasura. Ay, wanan niya. Ay, inak man pa'y agpangin? Nagpudot? Ala, nakalamlamin. Napudot ko nayo? Ay, di kay rumwaran tarabiin. Di taak la arubayan, anak ko. Uray 10 minutes laeng. Anya? Ay, ingkay nga rod a jacket Malamakan kayo. Saan? Dagaang na nga rob. Kastoy kaon. Dati Dario, uminom ta. Tagimata nga iti arak kan pulutan. Agin inom kaya. Katuin, kastoy tilibangan mi iti probinsya. Maburing ak ngamin nga agigyan di tao nagtibalay ti anak ko. Iso nga agsyat taman. Pagsyatan tangay. Dadagit tayo bisitak akakaanakak. Madisturbo na. Kat uray dito'y taarubayan yun, Dario. Adamat tugaw kan lamisaan dito'y. Sige nga ron. Mabit lang tayo nakmangalay ti baso kan danom. Agawid kan, Berna. Rabin. Mabuti nga kagawid. Ang mga nuadramang gamat kanyak iti dalan ko. Asidig mat ti balayo nito'y. Di talang karuba balay. Dito'y ako na maturog, Dario. Anya, sigurado ka? Why, na magnitaking kan, Dario. Nagwapo ka. Nagpintasak. Iso nga agbagay ta. Nagturugan nyo idirabiin nanang. Napuyata na kanangururay kada kayo. Pinagdandanagdak. Ay, pasensya ka na, anak ko. Nag-shot kami ngamin kini Dario. Kat nakaturugak di tabalay na. Anya? Anya ka din day tangar aramiden nyo? Adan nagkinaawatan mi kini Dario. Inaremnak. Inaklon kumiten Total, agpada kami bat anawaya. Kan awan lin na kayan kan binak kitang kini ayat. Anya? Anya day tang ibagbagayaw? Basta didaklakdan iti kayat kung aramidan dalain. Agtalawak no kontraan da.
Pagawidam lang ano kasta teraramidan na. Amang ano mangibabain ni nanang dita. Umay ka man, manang. Tasika ti mangyawid ken kwa na. Amangan ngamin no masair tirik na no pagawidag. Sige nga ron, may kami kanila kay. Agawid tayon, tamangan no mailawan kayo manan dito'y nanang. Jak agawid, awan mang bantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasarita kun ni Dalen, imbaga kayawid kayon. Ala, ingkayim pakin dagiti gargarit yun agawid tayon. Jak kaya ti agawid, dito yun ti kayat ko pag naadan. Agawid kayo, nanang. Tapag subli kun ti babaw nandito'y balay. May mayat iti probinsya pag naadan nyo, tapresko ti angin. Apay aya apili tindak nga agawid, kadyak nga rod kayat. Apay, adda diyo mapanawan dito'y aya nanang. Wain adda, kat ni Dario dayta. No papanawon dak diti balayaw dalain, ukilaang. Tadametan na kasagana a pagakarak. Agden na kami kanon ken ni Dario. Ay di kay mangibabain dito'y. Di kay kadipay la nagnakami tinapasamak kada kayo iti probinsya. Sa bali ide, sa bali met ita. Nasaraka kon ti lalaki apud no amangay ayat kanyak. Nanang, kam amo yu payla iti dayjay alakay? Makidan na kayon ken kwa na? Nasingpet ni Dario. Seryoso la ang tirupa na. Ngam nasingpet. Kenrumbeng la amaragsakan kayo. Ta pensyonado ti agbalin atatang yaw. Ken adapay bukod na abalay. Di kay kumagdardarasudos nanang. Narigat ti pampanunutan yung aramiden. Sana kaskari na dayta. Inadak, anak kayo laeng. Isu asyak ti masurawt. Di kay agpakalaeng amang isuro kanyak. Pinagtalaw da kundi ta balay ti anak ko, Dario. Isu nga agnaeda kundi ti balay mo. Total, adamot tin nagkinaawatan ta. Kaya't nakayaber na. Nagloko kan? Katuan mait, nagkinayat tangaro din. Ay, kunak ano bunga la ti Bartek tanay jay. Sika talaga. Kit, anyangay. Agnaegtan di ti balay mo. Kwa, damagag pa'y Ha? Pagdamagam? Kwa, damagag to pa'y dito'y bagik berna. Ay na, wen ko nam kiding. Taimot ko dagiti kawis ko. Dituya kun amaturog, wen. Di ka agdanag, tanalaingak nga agluto. Ilutuan ka iti agkakaimas at araon. Sige makamuka. Awanan, naulawan ni nanang bakit? Ay, wan nga rod. Ay na, problema mat daytoy nga aramidan ni nanang. Bakit ni nanang? Ngam adapay lagayam ganas na maki-boyfriend. Ay na, sigud na kasjay na. Manipod na balong. No adda lalaki ang makita na, kiddayan dalabasit. Ay na, makiligadagosan, kat mainlaban. Masapol nga rin na mabantayan na naimbag ni nanang mo No kasi gayam ti ugali na. Ay na, uray ka sa no ti panang bantay mo. No talaga ang natangken ti ulo na, ikagumaan na lata. Bakit kasarita tangarod ni Tata Dario Anya nga iti bagata. Namagan ta, no talaga mo't laan apudno ko ni nanang. Ta pagkasaran tayo idan. Anya? Bakit kan lakay dan agkasarda pay laang? Ketuan Apay, dahil tila ka di ubeng, ti adda karbangan ng agkasara. Pati bakit kan lakay Alang aron, kasarita tanto ida lakay. Jak amo no anya ti plano ni nanang mo balasang ko. Iso ti pagdamagam. Ha? Ti plano me, kat agden na kamen. No desidido kayon nga agdan na, agkasar kayo nga rod. Uray simple laang akasar tata. Asos, awan amok di ta. Ha? Ay na, bakit kanlakay kamen? Saanan ang masapul ta kasar-kasar? Agden na kami latan, di ba, Dario? Makamukang ang desisyon, Berna. Nanang, tas makita kat da kayo laang tagdisdesisyon. Saan anapudno ni Tata Dario kada kayo? Pasensya kayon itinaybagak, tata. Okay lang.
Tapod lumit balasan ko. Ninanang mo tinagdesisyon iti panagdin namin saan asyak. Paspasuro taklakin ko na. Ha? Nanang, agawid tayon. Agawid tayon, ije probinsya. Apay aya aday ta awid-awid ibagbagam mo, chika, dalen. Basta agawid tayon. Saan ko manatangkan ti ulo yo? Awan pagdanagan nyo kanya, ta sa anak nga agrigat iti sidong ni Daryaw. Ada pensyon na, kan ada balay na. Ay sus, di mo naman ti pensyon ko, Berna. Tapaggat-gatang ko iti agas ko na jay. Ha? Ay, awan problema Daryaw. Makitinulungak nga agtrabaho, aglako ak no isaw. Mabitlang, umawag dagiti amok. Panawan kayo biit. Nanang, saan aseryoso ni Tata Dario kada kayo? Anya asaan? Ka nakasirseryosong tupay nga agsasaw. Di pa'y umisam apulos. Nanang, ti kayat ko asawan. Agawid kaki din daling. Saan da kami napakibiyangan ka ni Daryaw? Tanataangan kami. Amumin ti aramidon may. Agaw ang Berna, agimpake kanta sumangputan dagiti amok. Ha? Amom nga. Nagitakim pala dito pagkirkirti kerak ah. Kirti kerak lang dito. Aniya? Sa pumaraw kan dito, naamangan no pagong tandak ket ikatandak. Di da ngamin amo ti kaandam dito balay da. Kasano nga rudan ti relasyon ta? Awan relasyon ta. Inaaram kaya kat saan mo. Gan uray nagkabalay ta. Awan na pasamak ka na ta. Talakaya kaon. Iso nga awan tirumbang ngay kamat mo kanyak. Agprens talatan. Aniya? Alaan darasem. Agimpake kan. Tagdalusak pa dito balay. Agawid ako ni Jay probinsya, anak ko. Ne, kunak man no diyo kaya ti agawid din. Manangalilaw magayam da ya Daryaw. All bound. Isu nga rod ako nakasaan aseryoso kada kayo. Patpat dyan yung mga ngamin. Ala, agawid ako. Tanagalas ti experience ko dito eh. Ay, agkupit lang ti barukong ko no malagip ko ti inaramid da ya Daryaw. Alang nga rod tay tulod kayo. Kan agsublin ti babaunan mi inton bigat. Isu nga okay laeng, ure agawid kayon. Nang, agrubat kayo tente agpasyar, tapno makailiw-liwag kayo. Masadutak arumwar. Awan ganas kong agpasyar. Ni, anya tararamidan nyo ditakiday yun ngay. Kinalbuyo mo dun. Way, tapno awanan ti maawis kanyak. Pasakitan dak tumulaang. Paalasak ti rupak, tapno di dakon armen dagita awanan bain alalaki. Ha? Kan oray ti buok ko. Putde kaon. Ni, ala, madi intay lay papukit sa nanang, tapno napintas ti pan nakaputod na. Saanan, takalbuak mo langan. Pukisak amin na nabuok ko. Ala, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Hey, nasakit nga min tinakam ko. Nasakit ti barokong ko. Nasakit ti bakrang ko. Nasakit ti tiyan ko. Kan, abi dahin. Kastoy ti epekto ti panagloko kanyak na ijay alakay. Ala, lipatan yung tinapasamak, nanang. Makailiw-liwag kayong tumulaeng. Katsapay lakuma, tapag nakman yun dayta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.